Hunpha le cidamna hong pia khawm Topa minthanna sang pen ngah ta hen. I pawlpi kong sik khak, kong sik theih nadingin ah lam hong honsak Siapa Sia Muang ahi zongin ah, Sia Mang Siante ahi zongin upa vaihawmte kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ing, angtang kisa mahmah ing ci tua lungdam dang ko ing ei. Tuate, Siapa Sia Muang bang bel kei i Kawlgam ah zong Pasian na ka seppih khat hi in ah, amah liansang bel Sia Mung Tong tawh kilim thuah zaw pian ing en. Amah bel innkuanpih a neih khit ciang hong mang dildel mawk in a sawt lo a. Tuate Sia Mang Sian mah zong tua dan mah e. I kiho se lo hang Tedim khuasung khawng a kimu zel pong leng a nopna khat om e. Mu pha nawn lo e maw. Koi a om hi ding a le ka cih leh Topa geelna na hi in ah, kei hih i pulpit tungah kong din theih nang lampi khawng na hi mawk in ah, bangbang in ah Topa tung ka lungdam mahmah hi, i pawlpi tung lungdam mahmah ing, ka lawmte gel tung zong ka lungdam hi ci lungdam nang pulak phapha ing ei. I siapan letsuan ci mawk ven ah, letsuan pia bel hi kei in Topa min phatna khat hong nei ning aw, music tawh. Hi in tua khit ciang Topa kammal tua lutsuak leng. Lem tuak hiam? Khut ping lak teutau sam ei. Ina. Siapa, Sia Kap Lian khat vei khut beng na buak ziazia leuleu ni. Ngak, ngak ken kan lai ni tawmcik. Siapa, Sia Kap Lian pen ka pahtak mahmah khat ah Pasian na sem dingin ah India, Chennai ah, Tedim BBC Sia Makim, Sia Makim teng ding sin aw leh. Deng ciang coffee na taih ding ei amah pen maw, siapa pen. Siapa tawh sang kah khawm ngiat kum li. Tedim BBC a kah khawm tawh khit ciangin ah, Chennai ah M.Div kah to. A laiso sang kai ang a, a guitar mah pua kawikawi veve, tun pastor sem, guitar mah pua veve, gospel pai, guitar mah pua veve. Ukna le nasep khat maw, a tonkhawm thei lel ahihna tua thupi in ah. A ciangin ah, hih mah tawh, sum le pai zong Topan pia nungtasak in ah, guitar mah tawh, a kithei to hong suak in ah, Sia Kap Lian, ei kiang hong phak cilna ahih manin ah, nohset in ah, ei Zoten nohset kawm in ah, a kikhep lingleng khawng zong i piak thei le zong maw, hanciam sak ni ci lak nuam ing ei. Lem hia? Khat a nih veina, khutpi maw? Ngak lai ni. Siapa lawmpa, zong khat vei meisit ding, hong ding to ding na hia. Kei pen, ka min pen, Paupi Ciang Sam maw, pau khat zong Sia Paupi maw. Tua ta Full Gospel ah music tawh mah, tua ciang Evangeli te a langa zong maw, Pasian in tawh kithuah ci maw, tu laitak. Tua ciang hi maw, lungdam. Ko pen Kawlpi ci ding, ka khua pen Anlun maw. Tu laitak ko omna pen Kawlpi mah hi, ka lungdam. Dam ei, tuni a bass hong tumsak hi. Khut beng na tawh muak le ziahziah leuleu ding ei. Robert a thum veina khutpi. Ina tua i ngak kawm. Ok. Khut beng a khauh mahmah takin. Come on. Topa kammal simna nei ni. Johan Masa lian 1 a neu 7na. Johan Masa lian 1 a neu 7na. Ahi zongin amah khuavak sungah a om mah bangin eite zong khuavak sungah i kalsuan leh khat le khat kipawlkhawm i hi a, a Tapa Jesu Khazih sisan in i mawhna khempeuh panin hong sawp siang hi. Hih pen ka bulphuh deuh nop hi, khatvei hong sim lai ning. A Tapa Jesu Khazih sisan in i mawhna khempeuh panin hong sawp siang hi. Korin laikhak nihna. A lian 13 a neu 5na ah, thu-upna sungah a om takpi mah na hi uh hiam? No le no ki-entel un. Thu-upna sungah a om takpi mah na hi uh hiam? No le no ki-entel un. I tan kim a dingin a Topa thakin a thupha hong piaksak hen. Tuni bang thulu hong nuam ka hiam cih leh Topa Jesu sisan a sau lo khat hong hanciam ning. Hong sau khak leh la kei pat hi lo hi ci-in a theihsak un la. Sisan cih kammal pen Lai Siangtho tua KJV a i et takteh, KJV Thuciam Lui ah 362 vei khawng om a, Thuciam Thak ah 85 omin, a kigawmin 447 om hi ci-in ah kiciamteh hi. Mihing khat nuntak theih nadingin ah a bulpi pen lungtang, sin, kal, tuap, tua tengin na semkhawm uh a, i sisan pen guh lai ngek panin ah hong kipankhia hi ci-in ah mipilte in gen uh hi. Tuate mihing khat pumpi tungah sisan pen gallon 1.2 panin ah 1.5 ciang om a, i pumpi tungah sisan a luan laiteng i pumpi lumin a nungta kisuak a, sisan a hi ding zah, a om zah ding sang a tawmzawk ciang nuntakna lauhuai pahpah dinmun kitung hi. Tua khitteh a cidam khat in ah ama pumpi panin ah sisan a kisam zah piangkhiasak a, ahi hang a dam lo khat in a hun lap in ah a kisam zah piangkhiasak zo lo ahih manin a pualam pana behlap kisam hi. Tua hi a, sisan lo in ah kinungta lo. Sisan a kicih nak leh nuntakna zah a manpha cihna hi a, a thupi mahmah khat na hi hi. Tuate ei mite in ah vai thupi i sak mahmahna munte ah sisan luangsak cih ngeina khat nei citciat hi ve. Tua pen hoih peuhmah hi. A diakin a mopawi vai. Tuate i deih loh pen dah vai ci ni, sih vai ah. Vai thupi phamawh mahmahte ah gan khawng kigo in ah, a gentehna in ah, i lawm it mahmah khat khawng tawh kimuhte, ei, lawm bangbang hi leh hong pai o ci-in ah, inn nuai-ah i vok khualam bang hi leh, ei, i vok go dih ni ei cih khawng in ah kici in ah, vai thupite ah sisan luangsak cih ngeina i nei a, tua pen. Hiah i Topa Pasian mahmah in ah sisan pen manpha a sakzia Lai Siangtho ah na na om hi. Late 72:12na ah, ama muhna ah amaute sisan manpha sa hi, ci-in a gen a. Siampi Laibu 17:11 ah, bang hang hiam cih leh pumpi pen nuntakna si sungah om hi, na ci hi. Piancil a lian 4 a neu 10 ah, Topa in bang hangin hih ci gamtat na hiam? Na sanggampa sisan lei panin hong kiko hi, ci-in a gen hi. Piancil mah a lian 9 a neu 6 ah, mihing sisan a suah peuhmah mi mah in amah sisan suah kik ding hi. Bang hiam cih leh Pasian limsuna hong kibawl ahi hi, ci. A banah Topa Jesu sisan luanna tawh kisai tua hong zom nuam ing. Luka 22:42 panin ah om a, Gethsemane huan ah Topa Jesu in ah a galte khut sungah a kipiak ding nizanin thu ngen hi. Hih hun pen ama ading a haksat penpen hun hi a, a thuak ding gimna khempeuh thei khol ahi ve man. En i mai-ah i phut ding na khat zong thei lo hi hang. I khe tawm cik i piak ding thei khol hi leng pai lo ding hi ve tua munah. Topa Jesu in ah a thuak ding khempeuh a vekpi a thei. Kihta mahmah, ling kelkel. A khua-ul pen si bangin ah si tawh kihelin hong luangkhia hi, Lai Siangtho in ci hi. Hih pen Topa Jesu sisan a luan masakna penpen in kiciamteh hi. A banah khautep tawh a kisatna panin luang hi. Mate 27:26 a om hi. Hih khautep pen i zak ngei, i theih ngei sa om bangin ah savun dawnah sik kithuah a, tua pen sat a thuak ding mi tawh koi danah kisat ding hiam cih tua tungah kinga hi. Jew-te upadi ah 39 vei kisat thei cih om a, Topa Jesu pen Jew-te thukhen hi loin ah Roma-te thukhen ahih manin, kei et hilhcianna pen ah 40 pan 120 kikal kisat ding hi ci ahi ve. 39 vei bek a kisatna hi tuak lo ahi ve. Tua hin a tangthu khat a bang om lai hiam cih leh, tua dana a kisatte, a kisatna munah a si tampi om ngei ci ahi ve. Tampi om khin. Nasia lua mahmah hi ci, nak guh khawng bang khawng kitan in ah, khat veivei gilzam khawng a pualam ah lawtkhia ci ahi ve maw, tua banga kisatna hangin ah. Tua doctor khat bangin bang dana gen hiam cih leh, khautep tawh satna pen mihing pongman khat in ah a thuak zawh ding hi lo hi ci, Topa Jesu a kibawlna pen. Amah pen Pasian pana mihinga hong piang ahih manin a thuak zawh hi bek hi ci. A banah hih khautep tawh kisatna pan bel si a luang bek hi nawn lo in ah a bua hi ta hi. Luang bek hi nawn lo, a buakhia hi ta hi. A banah ling lukhu a khukna, Mate 27:29 a om a. Hih lingte pen bang hiam cih ka kan bawl leh Middle East bek a po ci se mawk hi ve, hih lingte a dang a om lo ci leitungah. Tua hi in ah hih ling pen a gu pha mahmah, bangzah a pha hiam cih leh, gentehna in ah hong sun kha leh a ma dam khin ta, a yang a natna bei nai lo ci. Tua pen lukhu danin kibawl a, tua pen Topa Jesu lu tungah, oh, na lukhu ci-in ah kikhen detsuk hi. Doctor Zema in ah hih tawh kisai bang dan gen hiam cih leh, i lutang pen a na a thuak lah mahmah ding mun 140 bang om hi ci ve. Tua banga ling tawh a kihihna hangin 170% a lutang kisia mang hi ci. I Topa Jesu a lu panin si gen zawh lo si luang ziazia hi. A banah singlamteh puakna, Johan 19:17 a om a. Hih singlamteh pen tawi 60 gik hi ci-in ah kei kanna ah a lai-in na gen hi. A puak dan tawh kisai. En sing nidang in ah khualamah sing i puak ciang hih dan a a tawna kipua hi ven maw. Topa Jesu hih dan kipuasak lo ci ahi ve. Hih dan pua leh nuamsa lo ding ci-in ah hih dan a kipuasak ci ahi ve, a vai lamah. Sing a pua ten thei ni, sing tawn a pua ngei ten thei ni. Hih dan pen hak zaw hi ei, baih lo zaw hi. Tua danin kipuasak hi ci. A kisat dikdek khit cianga kipuasak hi mawk ahih manin, lel luaina tukpih ngekngek ahi ve, tukpih ngekngek. Khatvei bang delh phah suk lai maw. Nakpi takin ah i Topan gimna thuakin si tampi luang hi. A banah sik tawh kilh tawh a kikilhna, Johan 19:18 a om a. Hih sik tawh kilh pen letmat 6 panin a 8 kikal sau hi ci-in a gen a. A kikhetna mun koi teng hiam? Lim khawngah en leng, hih video movie sung khawngah hih a khutkuak sung mah kikhen dana bawl uh ahi ve. Ahi hang hih a khutkuak sung hih tuak lo ahi ve. Hih sung hi leh pen pumpi gihna khai zo lo hi ci se ahi ve. Tua hi ciangah hih sung a kikhen lo hi ci. Hih teng a kikhen hi ci ahi ve. Bang kici a, ei pau ni teng pen i khut bek lah ahi lo, a kituahna mun ci ni maw, tua teng lian a kikhen. Hih teng pen amah i thagui khempeuh a kituahna mun hi a, hih teng. Hih i thaguipi pen i liang tawh kizom in ah, tua panin i lungtang tawh kizom hi. Bang deihna hiam cih leh, a pumpi dang teng a gihna khai zo ding khatna. Tuate nak haksa mahmah ding. Covid lai-in ah a nak zo lo, huih kham lo a nak mu ngei hi. Hehpih huai lua mahmah hi ve. I Topa pen tua dan na hih tuak ahi ve. Nak haksa sa. A hiang sipak het lo ding. Tua dinga kibawl hi ci. Tuate kitom thei lo ding. Tua ngimna hi ci. A banah singlamteh tunga a kikhaina. Zawhang 19:23 a om hi. Hih singlamteh pen bang hi ding hiam cih khat ka kan bawl leh Middle East bek ah om hi ci le lo hih singte zong. Hih Malaysia khuahun pen khuahun bangzah i tam maw? Nih ai dia. Khuahun khat maw? Khat i pian maw? I Kawlgam bel khuahun thum ci leng maw? Middle East pen khuahun nam li ai ve. Nam li hi na, singkung khat in ah tua nam li teng a zawh khit ciangah kum khat kici ai ve. Tua kum tampi a kum za, a kum za val bang a zawh khit ciangah tua sing pen kiphuk in ah tui a diah ta leng zong bangmah ci nawn lo ci ai ve. Nisa ni in khat a leh zong bangmah awlmawh nawn lo hi ci. Bang hang hiam cih leh khuahun nam li kum za bang na thuak khin ahih ciangah amah tuate pen singlamteh in kibawlin tua tungah i Topa Jesu kikhai hi ci sese ve. Tua hi leh i Topa Jesu pen a bangzahna hiam cih khat mun khatah na gen a, i Topa Jesu pen a 47na hi ci. Amah ma-in mi 46 tua singlamteh mah na kikhai ngei khin hi ci. Tua Topa Jesu gimthuakna tawh kisai video, movie tuamtuam a omte sungah The Passion of Christ bel a nasia pen le Topa tawh kinai pen ding hi ci-in ah a kingaihsun hi a. Tukum January kha in ah tua director pa Mel Gibson in ah kum 20 val tawntung ka ip ip thu tu-in ah hong pholak ta ning ei ci. Ei, bangteng hi ding hiam cih ken zong mek kai ve. Ka et leh bangteng gen hiam cih leh hih Topa gimthuakna tawh kisai Gethsemane panin ah Calvary dong tua kikal video kizaih ding ka cih teh kuamah ut vet lo ci. Hih pen hak lo ding ahih teh kuamah ka ngah zo pak kei ci. Tua le Hollywood panin zong nakpi takin a hong kinang pah hi ci. Hih bel lemken ci ei hong ci uh hi ci. Tua le ni khat tua Topa Jesu dinmun a lapa Jim, tua pa hong pai in ah kei, tua kei kizo ing ei ci. Tua le Mel Gibson in ah, Jim aw, hih pen na kizawh zong hoih ei. Hih Hollywood panin ah zong hong kihawlkhia mai thei ding hi hangin tua na kizawh le bek ni khat va ngaihsun o ci hi. Tua ngai ve. Jim in zong va ngaihsun. Bangbang hi leh kizo ing hong zaih in ci ta. Tua lianin kum 33 pha hi ci Jim. I Topa zong kum 33 na hi ahi ve. Singlamteh tunga a gimthuakna a kizaihna mun pen Italy gam tua Matera a kici khuapi lui hi in ah tua takah video kizaih uh hi. Na lamdang tampi piang mawk ahi ve. Ama gen dan ah tuate nih le thum en suk leng tua video zaih ka kipat lian uh le ci. Tua a kizaih khem, tua sunga a om mi khempeuh in huih kham zo lo dan khat hong om mawk ci. Huih ka kham nawn kei uh ci mawk ahi ve. Tua pen lamdang ka sak uh khat hi ci gen kik hi. Tuate Topa Jesu dinmun a la Jim pen kekin nih vei tak deng ci ei. A den ciangah hong thokik. Tua dan nih vei om hi ci. Tua zong a lamdang khat a gen uh hi. Tuate tua a kima a en mipite'n bang gen uh hiam cih leh tua video a kizaih laitak un ah mit tawh a kimu thei lo hong en gige khat a om danin ka khansa uh ci maw. A mipite'n hong en limtaka hong en khat, tua dan khat a om le kilawm, tua bekbek ka lungsim ah om hi ci-in a gen uh hi ci. Tua zong a lamdang khat a gen uh hi. Tuate khautep tawh a kisatna mun tua a kizaih laitak camera pana a et kik uh leh a Jim pen hih dana kiomsakin tua kisat ci leh a gei-ah puansan a silh liamma bekbek tawh a kidim pasal khat a gei-ah ding ahi ve. A mukha ngei om hia? Lamdang peuhmah hi ve. In, Khristian tampi takin ah Topa Jesu taktak pen hi ding hi a ci uh ahi ve. Tua zong thu lamdang khat ci ni. Tuate a banah bang om lai hiam cih leh, Pedro Sarubi, amah pen Barnabas dinmun a lapa hi. Tua leh aman bang dan a gen hiam cih leh, amah pen Khristian hi lo hi. Mipite a ngawng ziahziah, Barnabas khah inla Jesu that in cihte, kei zong hong kikhah ding hi ta, siktawk pai phei, ka gei a zim ding, mipi lam a ding, kei pen a suakta ding hi ta, amah mawhna khempeuh amah tung a kisuan ding hi ta, ka et phei leh ci. Ka et phei leh zimin ka mu kei ci mawk ahi ve man. Topa Jesu lianin ka mu hi ci. Hong et dan pen migitna mai tawh hong en in ah, hehpihna mel tawh hong en in ah. Tua bel thuak zo vet keng ci a, video kizaih khit ciangin ah piangthakin Khristian suak vivet ahi ve. Tuate Luca Lionello, amah pen Judas Iskariot dinmun a lapa hi. Aman bang gen kik hiam cih leh, Judas Iskariot pen Topa Jesu nung sawtpi tak a zui hi mawk a, tua pana lehhek cih mawk pen ci-in ah, tua in nakpi tak a hong zo lua ci. Hong zo lua mahmah in, kei a bangci ka hiam ci-in ah, ka nuntakna ka kikhel a, ka tate zong Khristian ah ka tuiphum hi ci ve. Tuate lamdang ka sak simsim thu nih om lai ei. Tua banga movie ka kizaih laitak uh ci, puankang a silh mi pawlkhat om hi ci ve. Puankang silh. Tuate in ah a gamtat dan ding, a om dan ding tua banga hilh hi ci, puankang silhte. Video zaih ka man uh teh tua puankang silhte koi a om ka thei nawn kei uh ci ve. Tua zong a lamdang khat hi. Lamdang ka sak penpen, tua Satan dinmun a la nu hi ei. Rosalinda Celentano ci ve in ah, amah pen Mel Gibson in a genna ah, Satan cih ciang mi pasal hi lo ding, mi numei zong hi lo ding, a kikal khat hi ding cih tua ka ngaihsun hi ci ve. Tua hi cianga tua a kikal khat a suak thei dinga deihtakin a makeup tawh ka bawl uh hi ci. Tua leh Topa Jesu a kibawlsiatna mun kizaih. Tua laitaka tua a video i et kik teh, tua Satan pen mipi lak khawng a ngom hi ven maw. Mipi lak a ngom in ah tua a ang ci ding a, a nung ci ding a, koi teng hiam maw khat ah naupang hi napi in ah, a kum ham mahmah leh a kilawm, a melhuai iau lo khat om hi ven maw. Tua pen mun khat ah koi dan a gen hiam cih leh, ka kizaih laitak un tua pa lo hi ci. Naupang a video pana hong pa hi ci mawk ahi ve. Tua hin, tua pen tua danin ka om suaksak uh hi ci-in a gen hi. Hih tungtawnin ah Topa Jesu dinmun a lapa zimin bangzah dongin gim thuak lawh hiam cih tawm en lai leng, pong 45 kiam lawh hi ci ei. Tua kizaihna hangin khautep tawh a kisatna panin ah nih vei a nasia mahmah liamma ngah lawh a, tua singlamteh tunga a kikhaina mun, tua pen hih danin en leng sawt lo hi napi amau nipi 5 sung, kal 5 sung a kizaih hi ci. Haksatna tampi tak om in ah, thuak dan nasia lua ahih manin lungtang nat ngah lawh in ah nih vei tua vai tawh zato ka tung hi ci-in gen hi. Aman a kammal nunung penpen hih vai-ah bang gen hiam cih leh, hih khui tawh kisai in ah a ente in ah, kei zimin hong mu kei uh hen, Topa Jesu in mu ta uh hen, tua hileh nuntakna kikhel zo ding hi ci liang ahi ve. Tua hi in ah, bang hanga hih teng hong gen suk dandan ka hiam cih leh, a kineih pa na lengin hih zah a thuak ahih leh, a kineih hi hiau lo, a thuak takpi pan bangzah in thuak ding hiam cih i ngaihsut theihna khat om tuam hi. Ron Howard a kici America te, Christian ten i muan mahmah, mipil mahmah khat a i neih, tua pa in ah, aman a pilna pen bang lamah na zang hiam cih leh, Lai Siangtho in a gen mun le mualte leitungah tuhun ciang koi mun a om hiam, bang dan, tua aman tua zonkhiatna nei ahi ve. Tua a zonte lakah khatna ah tua Noah tembaw a mukhia pen zong amah hi. a muhteh a dung a vai limtakin a piteh sitset in ah Lai Siangtho tawh a taih leh kituak lian hi ci, bel nawi te maw hi lian ei ci in ah Khristian sungah hong tangko a, lamdang kisa mahmah hi. A nihna ah Paikhiatna 14 sunga kigen Israel mite San Tuipi kantan uh, a nungah Egypt galkapte tui in tummang, simang hi cih Lai Siangtho in gen hi. Hih thu bel Khristian sung na lengah a um pha lo sia pawlkhat om hi ve. Khristian sungah um pha lo mawk ei ve hih pen. Bang hiam cih mi ngaihsutna tawh a hi thei lo thu ahih cianga Ronald in bang gen hiam cih leh, ka ki-ap hi ci Topa. Paikhiatna 14 sunga na gen thupiang en ding hi. A pianna mun lian hong musak in ci a ki-ap hi tuak ahi ve. Tua leh tui sung lutnate khawng bang khawng silh in ah, tua leh tui sung a lut leh khedap, nidanga khedapte, lengpeite, luguh bekbek na om hi ci tua pen zaih in ah hong lakkhia hi. Lamdang mahmah hi. Tuate Piancil 19 sunga kigen, Sodom le Gomorrah Pasian in kal le mei tawh thu khen hi cih Lai Siangtho in a gen pen leitung koi mun hi ding hiam? Tua man zong hi. A zonzon leh Jordan gam tua Si Tuipi gei-a a pai leh meikang nung tua dan kuampi khat na om ci. Mei in kang tua nung kuampi dan khat na om hi ci. Hih danin lawngleng vut tawh kibang ci. Ei ci lamdang sa. Singkung lopa bangmah po vet lo ci tua kuam pen. Aman zong lamdang sa in ah, tua leh manlang taka a po thei ding lopa nam khat tua theh in ah tuibuak po tuan lo hi ci. Bang, aman bang mukhia hiam cih leh, aw, Pasian in thu a khen Sodom le Gomorrah, mei tawh thu a khen, a leitang mahmah a si a ve maw ci ahi ve. Tuni i kim i pam khawngah singkung lopa om i cih pen leitang in nuntakna a neina hi ahi ve. Pasian in thu a khen, mei tawh thu a khen leitang pen sicip hi tuni dong ci a teci ahi hi. Tua zong a lamdang mahmah khat hi. Lamdang ka sak penpen Ron in ah bang mukhia mawk hiam cih leh, aman thu ngen ki-ap leuleu, Topa, tanglai-a na mi Israel mite na makaihna thuciam singkuang. Nidang ei Lai Siangtho ah thukham singkuang ci maw, thukham singkuang, thuciam singkuang. Tua pen vantungah lato na hih leh bel gen thei keng. Leitungah koih lai na hih leh hong musak in ci a thu ngen. A nget khit teh ka lungsimah Calvary mual pai in cih khat hong suak ci. A tate nih leh a sanggampa khat tawh Calvary mual ka pai uh ci, pai. Suak tam mahmah ci, tua leh mun khat ka pai uh leh mun khatah mi khat lian bek a takhop ding a vang dan khat na om ci ve suangah. Tua leh kei zong, ei, hih tengah pai pong ni ci ka pai uh ci. Ka pai uh leh tua suang pen na na gol tektek, na na gol tektek in ah, ta, a golpi khat na pha ci a sungah. Ka et uh leh biakinn, Jerusalem biakinn sunga biakna tawh kisai-a a kizang van khempeuh tua tengah na om ci maw. Lamdang ka sa lua uh ci, a banbana, lamdang tak ei maw ci, khamaite tua McDonald i cih tua meivak, mungsakih a neih meivakte khawng, tua khawng na na om hi ci. Ka et et uh leh ci, hih dana a ning a gal ka et leh singkuang tawh a kibang a te zalzal khat om ci. Suai awng. Ai, ua bang a le ci, pai phei in ah. Hih dana ka hih leh singkuang na hi takpi ci. Ka et et leh tua thuciam singkuang tungah hehpihna tokhum a cih pen om lai hi ven maw. Tua mun lianah hih cia a khal a vom khat om ci. A khal vom khat om ci. Hih pen bang hi ding a na cin, ei, hih bel thupi thei in ci cin tua la in ah Israel gama dat koi khan a paipih. Siavuanpa, hih hong etsak o, bang hiam ci. Siavuanpa nen. Ai le siavuanpa hong kilak a ci liang ci, lamdang sa lua. A lawmte khat hong sam, pai uh, pai uh, lamdang tak ei maw ci, en kei uh, kiho kei uh. A cih khit cianga, Ron, hih koi pana nong lak hiam ci lian. Ron in ah, siavuanpa, tua nong dotna hoih ei. Ken nangma in dotna neisa hong pai hi ngei. Hehpihna tawh kei dotna hong dawng masa ing. Hih bang hiam hong gen in. a cih leh, siavuanpa'n bang tawh dawng hiam cih leh, hih pen sisan hi ci hiam? Lamdang sa mahmah ung, hih pen mi khat i si hi ci. Mihing khat i si hi ci. Lamdang sa lo, sa zaw lai ung ci. Hih sisan a nei pen pasal hi ci leuleu. Lamdang sa taktak ung ci lai. Tua pen bang hiam cih leh ci, a ngeina ah siavuan kammal in ah chromosome a cih a khat om ahi ve. Tua chromosome pen mihing khat in ah i nu le i pa tung panin ah, i nu pan 23, i pa pan 23 a kingah tek ahi ve. Siavuanpa'n lamdang ka sakna pen pen hih hi ei ci. Hih sisan a nei pa pen a nu panin 23 a kimin om a, a pa pan om lo hi ci maw. A pa pan om lo in ah Y chromosome khat om hi ci. A kigawm a, 46 a pha ding pen 24 bek om hi ci. Tua hi lamdang ka sakna pen uh ci lian. Dawn in ngaihsun. Hi nai kei ei, hi nai kei cin tua la leuleu in ah, bang hang a hih mun a si om thei, tua kan hi. A kan leh tangthu a bang na om hiam cih leh, Babylon in ah Judah gam hong sim ciang a, Judah siampite in ah bang ngaihsun uh hiam cih leh, Babylon ten hih biakinn sunga i vanzatte, van thupite, i thuciam singkuangte mu mawk le uh, hong laksak mang ding ahih teh ci-in ah, hanciam a tua suang kawhawm sungah a sel uh na hi, tua tangthu mu hi. Oi, ci lian. Kicing nai kei ei ci. Tua thuciam singkuang omna mun le a tunga Calvary mual bang danin kizom hiam ci en leuleu hi. A et leh thuciam singkuang omna mun lian tawh a kitang in ah, tuma kum 2000 lai-in i Topa Jesu singlamteh phung lian hi ci hi ve. Tua leh a kikal pen pi 20 khawng kihal ci. Suang bekbek hi, suang tumpi hi ci. Kicing nai kei ei ci. Bang hang a pi 20 kigamla, suang bekbek sisan pen hih tungah om thei, tua hang kan leuleu hi. A kan leh bang hong mukhia hiam cih leh, Mate 27:51 ah, Topa Jesu a sih ciangin biakinn sunga dalna puan a tung pan a nuai dong kikeksuk ci Lai Siangtho in gen hi. Tuate a banah bang na om lai hiam cih leh, Topa Jesu a sih lianteh nakpi takin zinling a suangtumpite kitam hi ci mu ahi ve. Zinling suangtumpite kitam. Aw, ci lian. Tua Lai Siangtho muh teng aman hih dan a hong gawm tua ahi ve. Bang, koi dan a hong gawm hiam cih leh, aw, Topa Jesu si ta, tua leh galkapte in ah a khup sat kham ding a kithuah leh Topa Jesu na si ta ahih ciang a pang dawt. A dawt leh tui le si hong luangkhia. Tua kikal in ah zin na ling in ah, tua zin linna hangin tua suangtumpi pen hih danin kikek hi ci hi ve man. Kikek in ah tua sungah Topa Jesu pang pan a sisan a luang ding om nawn lo, tui tawh a paikhawm sisan pen tua suang a kikek sungah, lei ahi lo, suang sungah hih danin luangsukin thuciam singkuang tung a tu a ve maw cih mu ahi ve. Tua ka muh ni-in ci, kah cihtakin ka kap ci ahi ve. Ka lung la dam, ka khasiat lah sua, Topa ka hehpihna dan khat lah om, ka lung la dam, bangteng ka gen thei kei ci, pasal topi kah cihtakin ka kap hi ci. Hiah i Lai Siangtho simna ah Topa Jesu si-in i mawhna khempeuh panin hong sawp siang hi a cih mah bangin i mawhna khempeuh hong sawp siang sisan ahi hi. Halleluiah. Mate 26:28 ah mawhna khempeuh a mai nadinga a kipuakhia Topa sisan ci-in a na gen hi. Roma 3:25 ah Pasian le mihing kikala a kilemsak zo Jesu sisan hi ci-in a na gen hi. Efet 1:7 ah i mawhna khempeuh hong sawp siang, hong maisak Jesu sisan ci-in a na gen a. Peter masa 1:19 ah ngun le kham hi lo, a manpha mahmah Jesu si tawh hong kitankhia na hi uh hi ci-in a hong gen a. Hebru 10:19 ah siangtho pen munah suak taktaka hong lutsak thei Jesu sisan hi ci-in ah na gen a, hell gam panin ah vangam hong tungsak zo tua Jesu sisan bek om hi ci-in ah na gen hi. Tua sisan a um lote bangci ding hiam? A Lai Siangtho a en lai ni. Efesa 2:13 ah, tua Jesu sisan a kipuakhia Jesu sisan a um lo mi in hotkhiatna ngah lo ding hi ci hi. Johan 3:36 ah, nuntak tawntungna ngah lo hi ci hi. Johan 3:18, Pasian thukhenna ama tung om khin hi ci. Jesu sisan a um lo mi tungah. A banah bang gen lai? Hebru 10:29, nak thuak mahmah ding hi ci hi ve Lai Siangtho in. Tua ahih leh Jesu sisan i um takpi mah hiam, Khristiante? A diakin ah ei khangthakte, kei a kipan, kei gualgual pan ci ni ei. Khangthakte pen bang hi nuam mahmah hiam cih leh, i nu i pa Khristian na na suak in ah, biakna pawlpi khat ah na na ki-ap un, ei tua pan a suakkhia to i ciang a, a lulu a ei pen Khristian hi lel hi ve. A thak a Jesu i sepna khempeuh, a zawhsa khempeuh upna tawh i lak kisam hi. Tua loin Khristian pan a suak i hih hang, a um mah ka hiam cih na kisit un a cih pen in ei hong cici lai e ve. Upna tawh la nai lo mi hi leh. Hih pen thupi mahmah hi. Johan masa 5:13 ah, Pasian Tapa a um note in nuntak tawntungna na neih lam uh na theih nadingun ci hi. Nuntak tawntungna a nei mi in thei ahi ve, thei. Hih Lai Siangtho lian panin gen ni ci leh, a neih lam thei. Tulai kammal tawh gen ni ci leh, piangthakte in a pianthakna thei. Jesu Khazih in ah, kei mawhna tangin a si khempeuh puakhia in ah hong tankhia hi cih pen upna tawh a sang mi khat in a san hun thei, a san dan thei. Tu hun ciang piangthak, nang piangthak kei teh ci leng heh nuam kei. Tua leh bang dan a piangthak ci leng hong dawn dan pen a lemkhol lo om thei. Tua pen a taktak in ah a sung pan teci om lo cihna na hi ve. Pasian thu a kigen Khristian sungah, ei mi sungah Pasian thu kigen dan sensang mahmah hi. Kei i kanna ciangah zong zang, a zang nop theithei ding kizong in ah thu tuamtuam kigen. Thugen siam zong tampi tak i mi sungah om ahi ve. Mi namdangte sang bangin thugen a siam zaw ei sungah om ahi ve. I zakna tam lua. Theih cih taka thei. Nei hiau lo kitam ahi ve. Nei het lo. Upna tawh sang het lo. Tua a zakna teng pen ahi kisa, ama dinga la het lo mi tampi om hi. Tua ahih manin piangthak khat in ah a pianthakna thei hi. A pianthak hun om hi. A teci ding bang dan om hi lai ahi ve. A Lai Siangtho tawh khauh ning. Sawltak a lian 9, Sawltak Paul uh tua in ah Saul hi in cin, a pianthakna gen ahi ve. Bang hunin Saul piangthak hiam? Sun kim laitak hi. Koi munah? Damascus lampi ah. Bang danin? Kha Siangtho in ah Pasian vangin amah kaptuk, tua pan nuntakna kikhel. Pianthakna pen tua dan teci a om ding ahi ve. Khristiante, Nicodemus piangthak hi, Johan a lian 3 a gen. Bang hunin? Zan kim laitak. Koi munah? Jesu tawh a kihona munah. Ute naute, tua banga gen theih ding teci i nei hia? I neih kei leh kingaihsut huai ding hi. Paul in ah upna a om mah ka hiam cih na kisit un a cih pen pawlpi piang khin, thu um khin, tua mite tungah lai a khak hi lai hi. Background i et teh, tua i et teh, hih pen nakpi takin ah thupi hi. Johan a lian 4 ah Samaria numeinu piangthak hi. Bang hunin? Sun kim laitak. Koi munah? Jakob tuikhuk ah. Bang danin? Topa Jesu tawh a kihona pan piangthak. Piangthak khat, piangthak ing cici. Tua hi leh bang hun? Zingsang nitak bek gen ding om hiam? Ute naute, na gen ding teci om hiam? Jesu upna tawh na lak lian ni gen theih ding na nei hiam? Bang danin hong hi, ka bil hong puak lek ci a i phial zongin, bang hiam aw khat, kilamdanna khat, tua ka san lian theihna cih khat gen ding a om hiam? Bang kum, a kum. Kei 1997 August 26 ni a piangthak ka hi ve. Zingsang nai 9 i lai e. Kilamdanna i nei hiam? I neih kei leh a um mah ka hiam cih kisit huai hi ei tuhun. Ka thukhupna nadingin ah, tua Canada gama khuak lam tawh kisai mipil, tuate California, tua university sang pana, khuak lam mah tawh kisai mipil khat. Amaute nih lawmta in ah positron emission tomography kici in ah, ei pau datman, tua dan khat amau hong thuan ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh amau ngaihsutna, mihing khat i khuak in ah a dah laitakin a khuak ah bang danin om hiam? A lungdam ciang a khuak in koi dan na sa hiam cih tua a entel uh hi. Tua le mite a banbana tua khuak test dinga hong pai uh hi. A man sit, a sitsit uh leh mi pawlkhat pen hih i bil i pang tawh a kitang, i lutang laizang, i khuak lian ah hih ci a tang om hi ci mawk ahi ve. Lamdang sa uh, hih a tang a neite pen kua hi ding a le ci a kan uh leh Khristiante hi ci lian. Ei, Khristian khempeuh la tang lo hi ci zel. Tua pan amau lamdang sa uh ahi ve. Khristian panin a tang om hi khat, Khristian khempeuh tang lo hi, hi lian. Bang hi ding hiam cih deihtak ah, leitung tangthu hih khuak lam tawh kisai laibu kigelhna tuamtuamte sim uh, bangmah om lo. Lai Siangtho hong sim uh leh, Efet, Roma, Korin laikhak, hih teng hong et uh leh, Korin ah bang ci a hia? Note Kha Siangtho tenna biakinn na hih lam thei lo na hi uh hiam? Mu ta, e hei ci. Efet ah bang ci? Note upna tungtawnin ah Pasian in a Kha Siangtho tawh sil hong tum hi ci lian. Aw, bangbang hi leh hih pen a dang om kei ei. Piangthakte, Kha Siangtho a neite in a tang a nei hi ei ci uh ahi ve. God spot, God spot, hih kammal tua pan a hong pai hi. Ute naute, piangthak taktak le piangthak taktak lo leitung pilna nangawnin lakkhia thei hi ta ahi ve tuhun pen. Tu laitak tua emission tomography tua i setpi hih teng a koih dingin ah a banbanin kisit leng, kua teng a tang om hi diam? A kithei ding dan na hi ahi ve. Tua ahih manin Paul in upna mah a nei ka hiam cih na kisittel un a cih pen nakpi takin ah kisit ding hi hang. Topa i muhna, upna tawh i sanna, Jesu Khazih sisan i sanna teci kician i neih nai kei leh, tua pen lunghimawh hun ta hi. Hun tampi zong nei nawn kei leng kilawm lel hi, leitung khuahun i et ciang maw. Tua ahih manin a hun om lai-in ah Jesu Khazih i Honpa, i Topa in sangin teci kician sunglam pan a neite a suakkim dingin Agape Innkuan Topa'n thangin Topa hong pia hen.